Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv yuav los neb nam ib qho me me phwb thas txog ntawm uas 12 thej yom, ntawm ntawv Amelikas los yog phas xas Askiv na yom. Tso rau hauv no es tus twg ho nyiam saib los thiaj tau saib yom, es tus twg ho twb nkag siab zoo lawm los haj yam zoo na, ho tus ho tsis tau nkag siab no los ho los saib seb puas muaj tej qho es pab tau rau koj thiab yom. Ntawm 12 thej no no ces lawv muab cav ua peb phaj las las yom. Ces tab sis ntawm 1 txog 12 no no ces tej lab qhob no ces kuv yuav uas hais me me txog nib nyas thiab ntawm khoom xaab las las xwb na. Es yog tus twg ho nyiam kawm no los nws mam li mus xwm xam lawv lawv rau hauv na, rau cov tsis muaj phwb thas es lawv ho nyuam qhuav pib los kawm na yom. Peb mus saib txog ntawm hauv qhov thib ib yom, ntawm present simple. Ntawm present simple no ces ntawm nib nyas no ces lawv hais li no yom, lawv hais me me no xwb yom, we use the present simple tense to talk about things in general, not about specific time in the past, present or future no yom. Peb siv present simple no los sib tham thuaj pais na, nws tsis tau cob coos txog yav dhau los na los yog tam sim no los yog tom hauv ntej na yom. Peb sib tham thuaj pais no ces lawv present simple no mas yog ib lub uas peb siv heev tshaj plaws pab cub npas no thiab yom. Ces peb mus saib cov uas lub khoom xaab seb nws ho zoo li cas yom. Ntawm khoom xaab no ces peb pom dhau los mas lawv, qhov no kuv yuav muab nyej na, kuv muab nyej ua tias active thiab passive zoo li cas na. Mus saib active ntej tso na. Active voice is the form of the verb when the subject, which can be a person or thing, perform the action yom. Active voice ces ໝາຍເຖິງຮູບແບບຂອງ verb ເປັນຜູ້ເຮັດການກະທຳ, ໝາຍເຖິງ verb ເປັນຜູ້ເຮັດການກະທຳ. Ib pliag mus saib passive. Ces lawv muab cav rau lub khoom xaab active ces yog lub no na. Peb pom present simple ces lawv sau kiag rau thuaj pais ces lawv sau subject npuaj rau v, lawv tus verb yom, s, es npuaj object xwb. Lawv sau lub me me, lub sau lub positive no rau peb yom, puab nyuaj bob lauj lawv sau kiag lub no rau peb khav pom yom, los yog tias peb mus kawm tom tej los a cas lawv tej lawv ho sau rau peb ces lawv sau yooj yim tsuag ces lawv tias present simple ces lub khoom xaab yog lub no xwb yom. Tiam sis qhov no kuv muab sau plaub lub na, sau dua lug es tus twg ho tsis tau nkag siab zoo los thiaj tau paub tias zoo li cas yom. Ces ntawm negative yom, ປະຕິເສດ yog subject npuaj do, does npuaj not npuaj ພາສາອັງກິດ object, yes no ພະຍາຄຳຖາມ thiab yom. Yog do, does npuaj subject npuaj ພາສາອັງກິດ npuaj object, yog ຄຳຖາມ ces tsum muaj question mark yom, los yog tus ໝາຍຖາມ yom. WH question no npuaj rau do, does npuaj rau subject npuaj ພາສາອັງກິດ npuaj object thiab. Qhov no lawv nug ua ປະໂຫຍກ W na yom, ປະໂຫຍກຄຳຖາມ W question mark no thiab. Ces plaub lub haj no, plaub lub khoom xaab no nws nyob rau uas active. Tab yog peb kawm, peb mus kawm a cas lawv qhia peb ces lawv tsuas tias present simple ces lawv tsuas, lawv sau ngaij yom, lawv sau kiag plaub no rau peb ces lawv tsis tshua sau lub passive yom. Ces peb tsis paub lub passive thiab. Ces thaum peb los pom lub passive tom qab no, peb mam li tias ua nws muaj, yog yuav hais ces kuj yog muaj yim lub yom. The present simple no ces no mus saib passive. Passive ces nib nyas ntawm passive yom. Passive voice is the form of the verb the object is done to the subject or the subject receives the action of the verb yom. ໝາຍເຖິງຮູບແບບຂອງ verb ທີ່ໄປຮັບການກະທຳຂອງຜູ້ອື່ນເນາະ. Passive no mas yog verb no ເປັນຜູ້ເຮັດການກະທຳ, yog passive no ces verb ໄປຮັບການກະທຳຂອງຜູ້ອື່ນເນາະ. Lub khoom xaab ntawm passive ib yam nkaus na, muaj plaub lub yam na, positive, negative, yes no, W thiab yam subject npuaj rau is and are os, nws muaj tus no ntxiv, npuaj rau tus verb no yog verb xoob peb na, tod mas yog verb, tod mas lawv tsis, tod mas tom active no mas nws yog verb tsis cam nej verb xoob ib, es ntawd yuav rau cas rau xwb, tsis los rau qhov no yog verb xoob peb. Npuaj rau by object, negative subject npuaj is and are, npuaj not npuaj verb xoob peb, npuaj by object. Yes no no yog lawv is and are, npuaj subject npuaj verb xoob peb, by object question mark yom. W no los, npuaj rau is and are, npuaj subject, npuaj verb xooj peb, npuaj by object question mark thiab. Lub no, lub plaub lub no lawv muab cav rau passive. Ces yog koj mus pom plaub lub tod xwb no ces yog koj tsis tau pom plaub lub no no ces koj pom thaum koj los nyeem li qhov is done no yom, is done no mas nws yog ntawm no no ces nws poob rau passive no, yog nws nyob rau lub hub peb lub hub haj ntawm tus is thiab tus verb xooj peb no na. Ces nws thiaj li, peb mus nyeem ntawd ces peb pom passive no ntau dua thiab. Passive no peb saib peb siv los lais ngas, ho tom active peb siv sib tham ntau dua, tom passive no peb siv thas lais ngas thas tham thiab. Yog ces nws sib nrawg nroos na, yog thaum koj txawj siv mas qhov twg kuj yog tas, yog yus tsis txawj siv mas zoo li kuj tseem nyuaj nyuaj thiab. Peb mus saib tus yaj ke yom, txog ntawm active thiab passive yom. Ua ntej peb yuav mus saib ntawd no mas peb yuav tsum muaj phwb thas txog ntawm cov irregular verb na, los yog cov lub cov hub peb khoom verb uas nws pauv lub hub haj na yom. Li tus verb xooj ib, verb xooj ob, verb xooj peb no yom. Verb xooj ib ces go, verb xooj ob ces went, verb xooj peb ces gone no yom. Write, wrote, written, speak, spoke, spoken, eat, ate, eaten no yom, cov irregular verb cov no yom. Yuav tsum muaj phwb thas txog dab no thiab txog ntawm cov subject, object, pronoun yom. Subject yog I, object no yog me yom, you, you thiab yom, tsis pauv hub peb yom, he, him, she, her, it, its, we, us, they, them yom. Ho cov verb to be no no ces cov no ngaij tau sawv daws yeej nkag siab zoo lawm tab sis txhawm rau tus tsis tau nkag siab zoo yom, I mus rau am, he, she, it mus rau is, we, you, they mus rau are yom. Peb muaj phwb thas me me txog cov no lawm no ces peb mus xaab paj nyoj tod tod thiaj tsis nyuaj na. Mus example yom, example hais tias active, passive. Active no ໝາຍເຖິງ hub peb khoom verb no ເປັນຜູ້ເຮັດການກະທຳ, ho passive no yog verb ໄປຮັບການກະທຳຂອງຜູ້ອື່ນ no ces txhais tau tias tus verb no nws yog tus ເປັນຜູ້ເຮັດການກະທຳ os, ho tus tom no, tom passive no no ces tus no mus ຮັບ lawm os, tus no mus ຮັບການກະທຳ os. Ces yog pauv lub hub peb ntawm ob lub no, paj nyoj, yog koj yuav pauv tom active mus ua passive no ces yuav tsum tau saib raws li qhov kuv khij no yom, rau kom yooj yim rau sawv daws nkag siab na, rau tus uas tsis nkag siab es nws saib no nws yooj yim rau nws. Tus subject tom no no ces thaum koj mus pauv passive no ces nyaib tom no yog object lawm. Tus verb no txawm yog verb xooj ib xooj ob los xij, yog nyaib mus tom no ces ua verb xooj peb lawm. Tus object no no ces pauv mus tom no yog subject lawm. Ces koj mam li ib raws lub khoom xaab no ເປັນຫຼັກ cov is and are no seb tus no nws yog ຈຳນວນນ້ອຍ ຈຳນວນຫຼາຍ ces koj mam khwb raws cov no rau. Peb saib tus yaj yom. Tus yaj li tom no yom, tus yaj thib ib los yog tias he teach English yom. Ces pauv mus ua passive na ces tus English no yog object tom no, tsis pauv mus tom no nws yog subject lawm. Ces koj thiaj muab nyaib ua tom no, ho tus teach no ces pauv mus tom no yog tus verb xooj peb na. Ces tus is no ces ib raws lub khoom xaab no yog English no ຈຳນວນທີ່ນັບບໍ່ໄດ້ yom, ces tsuas yog ໄປ rau is ne. Ces tus by los qhov no los, tus him no yog, tus him no yog object ntawm tus he tom no. Ces English is taught by him no yog nws los yog laus phub xais no yom, nws qhia ntawv Askiv no, ntawv Askiv raug qhia los ntawm nws. Mus saib tus yaj thib ob yom. Tus yaj thib ob ces qhov no nyob rau lub khoom xaab tod tod na, lub ປະຕິເສດ yom. He does not los yog doesn't teach English no. English is not los isn't taught by him no. Nws ib yam nkaus xwb, follow raws lub ntawd, saum ob lub no ces ib yam na. Qhov no yog nyob rau lub yes no na. Does he teach English? Is English taught by him na? Yaj thib plaub yom. Nyob rau WH question na, lawv nug qhov W yom. Where does he teach English every day? Mus tom no ces where is English taught by him every day no. Nws sib txawv os, rau qhov tus no yuav tsum los ua subject, tus English no na. Koj pauv mus tom no nws yuav ua subject, tiam sis follow raws lub khoom xaab no ces W nws tseem nyob qhov qub, ces is and are nws rau is, ces tus no subject, tus verb no verb xooj peb, by object, Ces tus everyday no mas nws yuav tsum nyob nws pov kab tib vim nws ntawm qhov everyday no mas nws, koj yuav muab txiav tsis laib, koj yuav muab txiav dhau tom no nws tsis laib vim nws pab nyuj nws los toj niaj kom nws zoo saib tod na. Ces koj thiaj li yuav tau muab dhau li qhov qub ces koj mam li sub ntawm tus English thiab tus by him no los rau kis nws nrab no. Ces muab piv txwv me me li ntawm active thiab passive yom, yog lub hu verb hais tias nws sib txawv me me li no na yom, es txhawm rau tus ho tsis tau nkag siab los yuav mus kawm rau tom ntej mas koj mus ntsib active passive los koj thiaj paub pauv na, thaum koj nkag siab nkawd tias zoo li cas lawm no koj mus tsis yooj, koj pauv active los passive los yooj yim, pauv active mus rau active sib pauv mus sib pauv los los nws yooj yim no na yom. Ces muab neb nas me me tseem ceeb yog nco kom tau hais tias nib nyas siv rau sij hawm twg thiab khoom xab ne zoo li cas no yog phwj rau koj mus nyeem ntaub nyeem ntawv qhov twg los yuav mus teej paj nyuj li ua npu lees nas los nws yooj yim rau koj na. Es ua tsaug ntau, neb nas me me los tso tseg no, txawm ho qhov twg ho qhia tau tsis yog yuam kev qhov twg los ho thov zam txim thiab, lwm zaus muaj sij hawm mam mus saib rau clip tom ntej na. Es ua tsaug ntau sawv daws nyob.